Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ den ruac ɛmɛ den a jɛ liŋ. Ruac ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuäär ŋuɛ̈tni rɛy wec kä Lɛr County ca jɛ yiɛn. Jɛn dan banɛ kul liŋ, ŋu mi yian kɛ jɛ kiɛ ŋu mi cɛ yar ɛn kuäär ŋuɛ̈tni Nuäär mi naan ti rɛy wec kä Lɛr County. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV ce̱tkɛ mɛ lɛ kɔn a lɛn wän. Deri subscribe. Ɛn walɛ, cäŋ kä 5 kä pay 9 ruɔ̱n 2024. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ, ɛmɛn banɛ kuɛn ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ, ta̱a̱ danɛ ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɔn lɛr ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn nyuak nath in kɔ̱kiɛn, go̱o̱r jɛn ɣöö yɛn bia subscribe kä bia notification bell bi yɛn a tuany. Kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ca la rɛc kɛ thok nɛn ti nath bi yɛn cua mal a jɛ gua̱a̱th danɛ pay bi rɛc kɛ jɛ. Ca ŋuɛ̈tni Lɛr County kuääriɛn yɛn kɛ ɣöö cɛ ciöt ɛn ɣöö lo̱k kɛn kuäär ɛn pay kuany, kuäär danɛ ti wi̱i̱ kɔam. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛnɔ. Ɛn kuäär ŋuɛ̈tni kä Lɛr County kä Unity State ca jɛ lar ɛn ɣöö ca jɛ kɛp kä ca jɛ yɔr rɛy duel yieenä. Ɛ polisni kɛ kui̱ kä ɣöö, cɛ jɛ lar ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö i̱ ba kuäär wec i̱ ba jɛ woc. Gat May Kuɔny Lat Jɔɔr cu lar ɛn ɣöö ca jɛ cɔl kɛ polisni kä cua jɛ kɛp kɛ thiaŋ kɛ cäŋ kä 9. Kɛ cäŋ kä 4 kä pay 9. Kä cuɛ lar ɛn ɣöö ŋotdɛ rɛy yieenä, kɛ ruacdɛ danɛ ca lat. Kɛ ruacdɛ kɛn rɔ mat rɛy ruac mi ca cɔl, mi ca lat ɛn ɣöö i̱ ba kuäär ba jɛ woc duŋdɛ ɣöö cɛ rɔ mat rɛy län ŋuɛ̈tni. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ŋuɛ̈tni puɔ̱nydɛ jɛn ni, ka̱n lar ɛn ɣöö woc kɛ kuäär duŋdɛ ɣöö, kɛn ŋuɛ̈tni ruacɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, ca cu bap kɛ kɛ kɛɛl. Ɛn ca yɛn, kɛ lɛr kɛ kui̱ kä ɣöö ca kueŋ yieenä mi jiääk, kɛ kui̱ kä ɣöö ca lat ni ɣöö i̱ lo̱k kɛ kuäär nan ti wi̱i̱ kɔam. Ɛnɔ, ɛ jɛn i̱ cua jiök i̱ cä ruac, kɛ ɣöö ba commissioner ba jɛ woc duŋdɛ ɣöö thilɛ luɔt kɛ kui̱ kä nɔmɔ, ɛ jɛn i̱ thilɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱r mi naŋ ɛ thi̱n lo̱o̱ cakɛ kui̱ni mi daan lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ ɣän la̱tdä ni lät kärɔa ɛ la kuäär ŋuɛ̈tni, ɛ jɛn i̱ la̱tdɛ ɣöö bɛ ŋuɛ̈tni bɛ kä bo̱th. Ɛ jɛn i̱ kɛn ɛ ciöt kä ɣöö ba kuäär dan ɛn ti wi̱i̱ kɔam ba jɛ woc rɛy wec ɛn wi̱ni duŋdɛ ɣöö kɛ ɣöö ɛn kuäär ŋuɛ̈tni la thuɔ̱k, ɛ mi dɔ̱ŋ tëë mi ca la̱tdä ŋuɛ̈tni, ɛ ce̱tkɛ ɣöö mi la̱tkɛ jɛ mɔn ɣöö ci ŋuɛ̈tni ci kɛn ciöt kä ɣöö ba kuäär in di̱i̱t ba jɛ woc ɛ la commissioner, dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ dan ɛn dee yiɛn ɛ la thuɔ̱k. Cɛ lat ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ rɛy thiec yiɛn ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn, ca jɛ la̱th rɛy jɔam kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn ka ruac kɛ wuɔc kua̱r duŋdɛ ɣöö cu kɛn ɛ lar ɛn ɣöö cɛ ruac kɛ wuɔc kua̱r, kɛ guäthni ti ŋuan i̱ kööl a kɛn ɛ duɔl kɛɛl kɛnɛ ŋuɛ̈tni tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni Lɛr County. Mɔ nyothɛ gɔaa ɛn ɣöö lat ɛ jɛn ɣöö dee kuäär ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni dee jɛ woc. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ dan ɛn, ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Ala tin diaal lat kɛ rɔ̱diɛn, rɛy wec Nuɛri ɛnɔ. Ala mi ci raan cɛ wä ruac ɛn ɣöö i̱ ji̱n, ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee na dee ri kä ruac. Ɛnɔ mi la tuɔɔk ni ciaŋ kä ni ti kɔn la kua̱r Nuɛri. Lakin a go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö ba ji̱ woc ɛnɔ. Kiɛ ba ji̱ yiɛn. Ji̱ ram dan ci ruac mɔ ci lat. Lo kɛ liɛŋ ko ŋak mɔ a woc kɛ dɔ̱ŋ mi tëë mi ca nɛn mi ci gɔaa kä ji̱ ɛnɔ. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ ci na cikɛ luäk, ci na cikɛ pɛɛr. Nɔmɔ yɔ la ja lar kɛ nɔ ji̱ ram mɔ, ci ro̱ŋ ko dee ina dee kɛ ruac. Ɛn nɔmɔ kä ruacdɛ mi ci raan cɛ jɛ kam nhial kä ŋuɛ̈tni Nuɛri ɛn gua̱th ɛ ti kɛ thi̱n la jɛn ɛ riɛk. Lo cɛ kɛn ko ci kɛn ni ri kɔn la kua̱r ci kɛn go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɛn na dee kɛn kɛ ruac ɛ gɔaa. Kä ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ca ji̱ lo̱k la riɛl ni ciaŋdu kä bi cɔl inan ɣöö gɔaa yɛ go̱r yɛn ɣöö dee ben piny mi nɛ lar mi daanɛ ni cɛn luäŋ kɛ lɛni. Ɛnɔ bi ram mɔ, ba kulɛ jiök ji̱n ɛ nɛmɛ kɛn nɛmɛ kɛn yɛ la̱t. Nɛmɛ kɛn yɛ la̱t kɛ kui̱c ɛmɔ dee yɛ rialikä jɛn daanɛ la go̱rkɛ kä dɔ̱ŋ bi jiɛn bi raan bi jɛ yɛn, kiɛ bi power kiɛ luaŋdu mi naan tekɛ ji̱, bi jɛ use kiɛ bi jɛ lath lät kɛ ŋi̱i̱c jɛn wä ram mɔ thilɛ jɛ luaŋ. Nɛmɛ ci tha̱a̱ny mi gɔaa kiɛ ci nyuuth mi gɔaa kä ni ti kɔn la bo̱o̱th tin la bo̱o̱th Nuɛri. Nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö dee nɛy diaal. Ji̱n mi ca ji̱ kuany lo̱ ji̱n kuäär di rɔ duar rialikä. Di riak go̱n duɔ̱ɔ̱pdan dee ji̱ nhɔk kɛ jɛ na. Kä jɛn dan ɛ gɔaa. Mi jiök inan ɣöö la min jiäk min cia nɛn kä ɛ mɛndiɛn. Kanɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n dee mal jiɛɛn kuäärkä kiɛ dee ji̱ mal lo̱k ɛ nɛɛku. Ɛnɔ. Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cia Nuäär nɛn mi ruacɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cucɛ. Ala mi la go̱o̱r kɛn i̱ ciaŋ ɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋakä tëëkɛ mi kɛn rialikä. Nɛmɛ cɛ rɔ luäŋ dɔ̱ŋ dɛɛkɛ community ni kiɛ cɛ ŋuan cɛ kɛ dɛɛkɛ gɔaa kiɛ cɛ ruacɛ da̱a̱n lat kɛ na cɛ jɛ liŋ. Nɔmɔni la ja go̱o̱r ɛ gɔaa ji̱n puɔ̱n ji̱n kuäär bi liɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn cuc na kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bi guic. Ɛnɔ mi ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛc bɛc mi jɛ kɛn ɛ ku bi rɔɔdu rialikä bi cian bi ri̱t ɛ gɔaa bi ti diaal bi go̱r ɛn ɣöö bi rialikä. Nɔmɔ la ja lat kɛ lät ɛ kua̱r duni ɛ kua̱r tɛmɛ kä ci kɛn ɛ lɛth lät. Ɛ gɔaa yɛ ɛn mi cian liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä ɣä ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kuäär ŋuɛ̈n dee jɛ yɛn kɛ lɛɛr ka̱n ti ɛ nyɔk. Ɛn ŋuɛ̈t tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ruac bɛ tekɛ jɔw kɛ ɣöö mi cucɛ ŋuɛ̈t ɛmɔ, ci dee ja̱ŋnɛ kɛ ɣöö bɛ biɛt. Dee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ɣöö dee mɛn da̱a̱n ɛn guic kɛnɛ thɔɔli, I mean, min thɔɔli kɛ lät dee jiɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mɛn diɛn thuaal ɛmɔ. Gaan maar kiɛ nyiɛ maar kiɛ maar kiɛ gua̱a̱r bi bɛ raar bikɛ jiök mɛn thuaal ɛmɛn diɛn lat ɛ jɛ. Ɛnɔ bi cu la̱t kɛ. Mi luäŋä kɛ läni bi cu lar bä luäŋ kɛ läni. Mi ci luäŋ kɛ läni bi lar nɛ mɛ cɛ gɔaa kɛ wecdan, bɛ wecdan bɛ däk. Can wen ɛ wanɛ nɛn kɛ kuäär la ja liŋ kɛ bä. Jiäkni kuäär mi mɔ ci ruac mi ca jɔwdɛ ca jɛ liŋ kɛ mi gɔaadan te naw nhiam kɛ jɛ. Nɛ mɛ ɛ jɛn dan di liŋ kɛ kui̱ wec kɛ Lɛr County kɛ mi dan cɔl lar ni wec ca kuäär ŋuɛni ca jɛ yiɛn. Lɛrɛ mɛ ɛ jɛn dan yɛ liŋ mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jok nɔ ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn kulɛ mal a cu guäthni tin gɔr kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n.